Gaki. Gotigana ayio bono ogoichana nigo kwabwata nse ase ekenyoro ki'amagundo ekio bono kegotoka ase ekaunti ya Kisii maega y'enka eyemo koboka ase mambia ya rero na konyora esanduki ebekire egeita kiabo abwo ase egento kiarenge ime kiumirie gekorerekana koba ekemoni asande kiarorokana koba buna esese na nigo kiabekeire etai y'embari amenye b'enka eyio nigo baichanire na kogania obotweme gokorwa na komanya nki kiaerera egento gikoretwa na kobeka ase egeita kiabo chinsa ikumereri chia bono mambia Ekero baboka nario baumerana negekora eki'oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Tukuse Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote milele na milele. Amina. Erieta riane ngoroku Lilian Sabina, iga iga noe enka yane, etwaboka mani ngokama narenge. Nigo ere ogoichana gochia ase omong'ina, magega y'ogoteeba buna ebigendererete gokorekana nigo bigendererete komoichania mono anene ase enka yaye. Gaki tiga ntigere Omonene ambuere aya onsi pi, aya onsi nkonya korora naye bakora, tiga Nyasaye ankonye, naende ang'e oboremu, chiamate chiane, monsaberanie ase amatemo aya onsi pi, timbwati amang'ana. Okonyorwa kw'egento gekwete ase egeita kiabo nigo kwaretire ogoichana okonene, Aase bateeba buna nigo banyora ekemooni ase mambia ya rero kebekire esanduki ime ekero baboka. Chiaenge saa kumi na mbili, saa kumi na mbili na nusu nare go natagete gokoba omwana rende gochia esukuru, bono nasi nkoigora egeita omanyete okoimokia omosigo obande oretire ororo oanse gokora ki? Oanse koyoenia. Natiga omwana aro nabo akobure na esukuru akare lakini rende naki eki narangeria abaamate bashuhudie. Rigere nocha gokwana omonto tata ng'aki ngwatotebeti. Omogaka oye nigo atebire buna eke negekore ekiabatigire bakumetie na nigo basinyire oyorete ekemoni gekwete kebekire esanduki ime kebekire etei embariri nkerengererio kiabwate gochia ase enka eye iga aboke ekero are komoira omwana esukuru aria oumerana neng'ana eye. Naika geita, naigora egeita egekere gekere ntaigora egeita ekenene nabo naumera ng'a esa aka omosie osanduki oro geita rende. Nabo narangerie abaamate bane, twatema korigereria ng'a nki kere ime, twatema koigora, twanyora ng'a omofano nore ime mosio okebusia iga gekausire mosio osese, nabo kebekeire etai embariri. Nigo yamoirera korangeria eamate naboigo nabanto barenge ensemo eyio, erio konyara korigereria igoro y'eng'ana eye. Abwo ase emokia egetambokero na komorangeria Father, oyoikerana, gose omosasiroti, oyoikerana na konyara koimoka egetambokero na koira egento ekio. Rende twasung'a ng'aki twakora ki? Rende twarangeria omofata ogesabera, naende buna achire na kero kigo nkagete ng'a nonya noyo okeretete iga iga nere, nesobu ng'a niabwate, tiyarenge niambe gocha ase tore. Lakini rende tokomosabera ng'a Eke tari gento giatakeire gokorwa gocha omochie oyo gekogera ntware koumana na monto onde. Igo nonde okabwata amang'ana na nainche, iga atakeire aiche akwane nainche onye okonyara tomanye naki togosonsorana. Lakini negento kiarenge ekebe sana. Nonya nabo nigo amentire goteba buna eye tari ntunda entang'ani ebikora buna ebi egokorekana ase ensemo eyio. Ase bono baganirie amasabo aria konyara kobwatigwa ase oboime ase okonyara gotugutera chinguru chinga buna echi. Ase enka eye, ase enka eye ero iga yaya lakini ase ekenyoro rende, korwa abwo magega, arakorekanire make make, ase echirani yaito iga buna barigia gokwana rende, eh, lakini abwo egeka kiarabeire. Nigo bono etigarete ogoichania gochia ase amenyi b'ensemo eye ekero basinyirwe konyora richibu, Ning'o orete egento gekwete kebekire esanduki ime ase egeita gi'enka eye, aase baganie obotuki bwa ime konyara gokorekana? Koripoteria Ndizi TV, ritera ninche nkorokwa Vincent Onyancha. Nagotigana bono noroboti orogoika.